Dongkamukam along Congress amei kepadopon. Ingdeng 35 Karbi Anglong Primary Teacher Association atum pen amahang kethek arni katalon pon. Phre niphai 10 arni Dongkamukam arongsopi along Congress amei kepadopon. Mei kachepahemphu pon Samsing Teron pensi mei chari ponlo. Alohi aman pen nangchetongdun Sum Ronghang ex CEM lapen Bhupen Kumar President lapen Amsila Marak, Arun Bey Bey General Secretary lapen Joyla Saikia, Mejula Bordoloi lapen Manik Ali DCC member. Assam President Congress meeting lapen pini kachetongdun alohi atum pen mei meeting along kaningje pon ke BJP sorkar keklem kechokche apotsi pini Congress aparty along BJP, AGP la party hini do nangkoklo. Lapen BJP along pen che-osi Congress along don 300 atum chepa-okdunlo. Lasi mo Congress le haidet pusitame CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ke Congress along accept ponpelo pusi pini mei along ningje pon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ke Karbi Anglong alongle Himanta Biswa Sarma apiso aphan 1000 bigha jor-etlo pusi pini mei along ningje pon. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. Sonia Gandhi zindabad. Zindabad, zindabad. Rahul Gandhi long live. Long live, long live. Rahul Gandhi zindabad. Zindabad, zindabad. Mallikarjun Kharge long live. Long live, long live. Mallikarjun Kharge long live. Long live, long live. Bhupen Bora zindabad. Zindabad, zindabad. Bhupen Kumar Bora zindabad. Zindabad, zindabad. Apurba Kumar long live. Long live, long live. Sing Teron zindabad. আঞ্চলিক দলৰ পৰা আহি আমাৰ দলত যে যোগদান কৰিব, সেয়া ইতিমধ্যে আমাৰ জিলা কংগ্ৰেছে তাৰ পৰিকল্পনা কৰি আছে। নহয়, চাওক, কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত চাৰিওফালে কেৱল দুৰ্নীতি, ভ্ৰষ্টাচাৰ আৰু লুণ্ঠন হৈ আছে। আজি পাহাৰৰ মাটি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই নিজৰ ৰাজনৈতিক স্বাৰ্থত ব্যৱহাৰ কৰি তেওঁৰ নিজৰ গুৰুক আজি উপহাৰ দিবলৈ গৈ আছে। আৰু চাৰিওফালে ৰাস্তা, দলং, স্কুল, কলেজ, হস্পিটেলৰ নামত যি ধৰণে লুণ্ঠন হৈছে, সেই লুণ্ঠনৰ প্ৰতিবাদ কল্পে আজি ৰাইজে কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিছে। আৰু 2024ত চৰকাৰ দিল্লীত পৰিৱৰ্তন হ'ব। আমি SIT গঠন কৰি এই দুৰ্নীতি আমি ফাদিল কৰি ৰাইজৰ পৰা যি লুণ্ঠন কৰা হৈছে। Pini Phre niphai 10 arni Karbi Anglong Primary Teacher Association atum pen ingdeng 35 amahang kethek arni katalon pon. Jai mek ateng pen adap porphai 8 pen karlitang atum aphan chikimo pen puthot lama ingthur ponsi anerlo porphai 2 pen mei deng ponlo. Pini labangso amei along Kapta Tiripi ameiphi Indira Lekthepi pen mei chepahemphu ponsi konchunbang Himanto Rongpi pen mei kepha lapen alohi pachini pon. Pini kadokave longphli adim ingdeng 35 Kapta amahang kethek arni talon ponlo. Lake Diphu, Denarong, Hamren, Bokajan along talonlo. Lapen pini labangso amei along Kapta Diphu Central Committee ameiphi Indira Lekthepi, konchunbang Himanta Rongpi, Advisor Ponchon Singha, Office Secretary Amos Ronghang anparta lo kethan abangphu abangphi atum do-an ta chetongdunsi mesen pen mei pachun pon. Diphu pen Indica Melikpi report, News 18 Diphu. বিপদ হ'ব নালাগে আৰু শিক্ষকৰ যি সমস্যাই নহওক, আমি সকলো সমস্যা শিক্ষক সন্থাৰ আমি যিসকলক গুৰি ধৰোঁতা পাতি দিছোঁ, তেখেতসকলৰ লগত আলাপ আলোচনা যাতে সমাধান কৰিব পাৰোঁ আৰু তেওঁলোকৰ যি আদৰ্শ, আমাৰ যিটো শিক্ষকৰ, তেওঁলোকে আমাৰ সমস্যাবিলাকো দূৰ কৰিব, যিমানখিনি পাৰে তেওঁলোকেও চেষ্টা কৰিব বুলি মই ভাবোঁ। আৰু মই ইয়াৰ মাজতে মই আগৰবাৰো কৈছিলোঁ যে তেওঁলোকে শিক্ষক সন্থাৰ 65 সংখ্যক প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আমি উদযাপন কৰিছোঁ। আমাৰ চন্দ্ৰনগৰস্থিত আমাৰ মুখ্য স্থায়ী কাৰ্যালয়ত আজি আমি ৰাতিপুৱা পুৱাৰ কাৰ্যসূচী আমি পতাকা উত্তোলন, লগতে পতাকা উত্তোলনৰ লগে লগেই আমি স্মৃতি তৰ্পণ আমি ৰাতিপুৱা পুৱা ভাগতে শেষ কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমি সেই ৰাতিপুৱাৰ কাৰ্যসূচীৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি 2টা বজাৰ পৰাই আমাৰ মুকলি সভাৰ কাৰ্যক্ৰমণিকাসমূহ আমি এতিয়া আৰম্ভ কৰিছোঁ। গতিকে আমি আজি কাৰ্বি আংলং প্ৰাথমিক শিক্ষক সন্থাৰ 65 সংখ্যক প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আমি উদযাপন কৰিছোঁ আৰু সকলো কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো আমাৰ যিমান ছাব ডিভিজন, তিনিটা আমাৰ 11টা আমাৰ ব্লক আছে শিক্ষাখণ্ড আৰু লগতে আছে আমাৰ তিনিটা উপসন্থা আৰু এই উপসন্থা লগতে আমাৰ 11টা শিক্ষাখণ্ডৰ সকলো শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীয়ে আমি মিলি আজি সকলো নিজৰ নিজৰ ঠাইত নিজৰ নিজৰ ব্লকত তেওঁলোকেও আমি আজি যেনেকৈ আমি আমাৰ ইয়াৰ স্থায়ী কাৰ্যালয়ত আজি আমি